heriol arall mae tymor y Nadolig wedi cyrraedd o'r diwedd. Tymor o dywyllwch i nifer o bobl, y dyddiau wedi barhau, golau dydd yn bryn. Ond i eraill, yn enwedig i Gristnogion, tymor o oleuni, a seren Bethlehem yn destun gobeith i'r holl fyd. Dyma ni wedi dod i Fro Gŵyr i ddathlu'r Nadolig eleni, croeso i'r mwmbwls a chroeso i dechrau canu, dechrau Canmol. Ar ôl holl drafferthion y pandemig, a rheini'n dal gyda ni wrth gwrs, mae ystyr y Nadolig mor bwysig ag erioed. Dathlu genedigaeth yr Iesu, a gweithredu ar werthoedd Cristnogol, gofalu am y teulu, gofalu am y rai sy'n unig, gofalu am y rai sy'n dioddau. Dyna ysbryd yr wyl. Yn y rhaglen arbennig yma, fe gawn ni fwynhau darlleniadau'r Beibl, rhai o'n hoff garolau a pherfformiadau cerddorol. Ac fe gawn ni rannu ambell stori a gair o brofiad a fydd gobeithio yn cysuro. Gadewch i ni ddechrau ar nodyn gorfolefus yn Eglwys yr Holl Saint Ystumilwynarth, a'r garol sydd yn galw'r ffyddloniaid ynghyd.
Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan o ddiwrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y gofrestru y cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser i ddiesgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Mae'r pandemig wedi achosi gofid a galar na welwyd erioed ei debyg. I ni fel teulu ac i filoedd o deuluoedd a gollodd anwyliad, bydd Nadolig leni ddim yn hawdd. Gafon ni ergyd drom wrth golli'n had wrth gwrs, ac fe gollwyd dros 6,000 o bobl ledled Cymru i Covid-19. I gofio'r bobl na i gyd, mae Eglwys San Silin yma yn Wrecsam wedi creu teyrnged go arbennig. Beth ych ewe James, mae'n gwbl syfrdanol. Beth yw'r stori tu ôl i'r holl angylion? Wel, angylion, mae gennym ni 25 angel greiddiol yn Tô'r Eglwys. A mae pob angel yn ein gwrdd angylion ni yn cynrychioli rywun sydd wedi marw gyda Covid-19 a'r tystysgrif marwolaeth nhw yng Nghymru dros ystod y pandemig. Felly mae pob un angel yn cynrychioli person go iawn.
Yndyn pob un yn person, yn rhan o'r teulu, yn rhan o'r cymuned. Anhygoel. Ar gyfer Cristnogion, mae angylion wedi bod yn symbolau o golau a gobaith am ganrifoedd. Gen i 25-700 mlwydd oed yn y to, so oedd yn symbol gret i ddefnyddio ar gyfer cofio pobl sydd wedi marw. Aelodau'r eglwys sydd wedi creu nhw, y mwyafrif ohonyn nhw, mae rai pobl wedi ailgylchu deunyddiau sydd gennym nhw yn y tŷ yn barod, mae poteli llaeth gennym ni, papur, a wedyn rai pobl wedi mynd allan i prynu ffabric newydd i gallu creu nhw. Pan ddes i mewn yma, nath e'n harwy'n syth bod y syniad bod pob angel yn cynrychioli unigolyn. Mae hwnna wedi bod yn bwysig am hwnni. Mae'n personol, mae pob person yn unigolyn, mae pob person yn aelod y teulu. So mae'n bwysig i cofio pob un ohonyn nhw. Dyma'r Nadolig gyntaf i nifer o bobl byd nhw ddim gyda aelod o'r teulu gyda nhw achos maen nhw wedi colli nhw dros Covid-19. So mae'n cyfnod i nhw gallu dod i gallu cofio pobl, ond hefyd yn gwybod y gobaith sydd gennym ni yn Crist hefyd. Wel, yn bersonol, garen ni ddiolch i ti ac i bawb yma, achos mae fe'n brosiect mor hynod yn ystod cyfnod fel hyn. A diolch am ddod. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch. A daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wyle, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lywynydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd, a dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi'i rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol, yn moli diw gan ddweud. Gogoniant yn y goruchaf i ddiw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd.
Mewn eglwysi a chapeli ar hyd a lled Cymru dros y canrifoedd a'r drothwy'r Nadolig, mae plant ac oedolion wedi bod yn dilyn y ffordd i Bethlehem, gan geisio canfod y gwirionedd mawr. Ac mae'n heitem nesaf ni yn cyfleu natur y daith honno. Y soprano nodedig Rebecca Evans yn canu y ffordd fach gul i Bethlehem. A ni'n o'n troed o'r ffordd ar fachlid mwyn, yn ifed a godredd rhedau'r ŵyn, i glwch o bigael cadau'r rhai ei tren, a deithio'r ffordd ti a Bethlehem. Dechrau in fangryd lawr ar ddafod nos, gan fair fi glywais rhianedd dlos, answm y mwyn ar nos yn dig o haf, ar Iesu yn y bresef a gysgain braf. Ar glwch yn ganau'r isel dros y bryn, mae'r ŵyn yn rhedeg adref a baban gwyn. Dy sy'n oer, dy sy'n ddisglau'r ananos, o cliw fy mrelyn bach wianger dlos. A ni'n ein troed o'r ffordd ar fachlid mwyn, yn ifed ag adref rhedau'r ŵyn, i glwch y bigael cadau'r rhai ei tren, a deithio'r ffordd ti a Bethlehem. Yng nghanol y dathlu, cystel i ni gofio bod elfen arall i ysbryd yr ŵyl sy'n anhepgor i bob Cristion, estyn llaw i rai llai ffodus na ni. Ac yma yn Abertawe, mae byddin o wirfoddolwyr, a rhwydwaith o addoldau ac elusennau dan adain Swansea Together, yn gefen i'r digartre a'r anghennus. Un o'r rhai sydd wedi elwa yw Gareth. Fi'n 57, fi ddim gael gwaith. Fi gael poenydd dyn yn meddwl a cael yn gwan, anxiety. A mae arian wedi mynd lawr i 25 wythnos gyda'r government. Mae nwy wedi mynd lan, y cig, llysiau yn y shops wedi mynd lan, a fi dim arian nôl i gael bwyd. So fi dod i St Mary's i gael burger ar y dydd Merched. Mae friends gael problem y cwrw, narcotics. Mae pobl yn cysgu mas, if they're cloedd i gael dim. If in ar agor, it's the best thing since sliced bread. Every day the church gives a free meal. On a Sunday, Monday and Tuesday there's Matthew's Calf. On a Wednesday it's here. Thursday and Friday is Zach's Calf up there. And on Saturday is the City Temple, which is up that way, okay? So that's every day. So you will never go short of food.
pwy a wyr pwy fydd nesaf, falle oherwydd beth sy'n digwydd mewn bywyd, gallai fod ni mewn misoedd, mewn blynyddoedd yn cywio lan tu fas yn aros am fwyd. Mae yna gymaint o bethau, mae yna gymaint o ffactorau mewn bywyd heddi sy'n effeithio ar bobl. A dim ond un digwyddiad sydd ei angen i ni ffeindio'n hunain mewn sefyllfa rhywun peth ar bobl anffodus hyn. Amser dwi'n edrych yn hapus am llwythau, mae fe fel yn guddiedig. Dwi'n ymddangos dim y ffordd dwi'n teimlo. Dwi'n cymryd antidepressants. Dwi wedi colli'n had. Mae fe wedi cael effaith achos oedd e wastad yno i fi. Mae mam wastad yno. Os byddai'n rhywbeth yn digwydd i mam, wel, byddwn ni yn mynd i... Bydde fe... allai byth meddwl fel hynny. Dwi'n trio bob amser i ffeindio swydd, bob man. Mae gwaith wedi bod yn arhithro o anodd. Mae o yn galed ty beth, ond gyda y feirws yma, mae e'n galetach i pobl. Mae'r sefydliad yma mor bwysig, mae'n hanfodol o bwysig achos dyw y lle yma ddim ond yn helpu y pobl sy'n ddigatref, ond y pobl sy'n ddiwaith, sy'n dioddef yn ariannol fel i just prynu bwyd. Ar gyfartaledd, cyn Covid, o'n nhw'n bwydo rhyw 100 o bobl, lle wythnos diwetha, wnaethon nhw fwydo 140 o bobl fan hyn, heb sôn am y llefydd eraill a'r ddiwrnodau eraill. A mae un o'r bobl sy'n gyfrifol am rhedeg wedi wneud ystadegau ers iddyn nhw ail ddechrau ar ôl Covid, maen nhw wedi bwydo bron i 6,000 o bobl fan hyn. Mae e'n codi'n nghalon ni yn yr ystyr bod hwn yn digwydd. Mae e'n rhystai bod i angen e. Dyna'r ironi'r peth. Ond fan hyn, mae yna wirfoddolwyr yn dod, mae yna rhai ohonyn nhw'n gysylltiedig ar Eglwys. Dwi ddim yn gysylltiedig ar Eglwys, ond wy'n gwirfoddoli o bryd i'w gilydd. Mae bobl yn dod o bob math o gefndiroedd i wirfoddoli lles pobl eraill. Oes bell yn
ond ma beth ar oddaf. Rhoi fy mywyd Wrth i dywydd oer y geia ddechrau cael gafel, mae prydau bwyd twym yn llythrennol yn achub bywydau. Ond mae Eglwys y Santes Fair a'i partneriaid yn Swansea Together yn gwarchod yr anghennus mewn ffyrdd eraill hefyd. Ambell i weithiau, mae llawer y pobl son nhw'n gwybod beth sy'n yna, heb bod rhywun yn gweud wrthyn nhw, achos y lle yma, mae hwn yn enghraifft perffaith. Does dim unrhyw lle efo nhw i fynd i. Maen nhw'n gorfod cysgu y stryd. Mae hostels i gael, ond dwi dim ond wedi cysgu y stryd unwaith. Dwi mor lwcus bod efo fi fflat. Not only do they provide food, they provide clothing, support with housing, all sorts of stuff. Help with benefits, anything you can think of. Hi there, bud, you right? You doing okay? Mae'r pobl yn hyfryd, yn siarad i pobl sy'n gael dim. A fi meddwl y ffrindiau yna sydd gweithio yn arbennig yn y Dechrau gyda pobl arbennig. Buaswn ni ar goll heb Eglwys Saint Mary, achos mae eisiau mwy o mannau fel yma. Mae'n angen rheidiol y bwysig. A diolch i ap digidol arbennig, Hope, mae yna gymorth i gael o hyd. Mae'r ap wedi cael ei gynllunio, mae yna fap yno fe. Unrhyw un sydd mewn trafferthion, dim ond iddyn nhw i fynd mewn i'r ap. Mae'r gwasanaethau brys yn gallu cael hyd iddyn nhw, maen nhw'n gallu ffindio chi'n gallu ffindio yr help sydd ei angen. Mae hwn i gyd yn gynwysiedig yn yr ap. Mae'r gwaith sydd yn digwydd yn Abertawe ac mewn mannau eraill mae'n siŵr sy'n torri ar draws ffiniau enwadau. Mae bobl yn dod at ei gilydd ac yn cydweithio. Ac fel Cristnogion, dyna yw ein gwaith ni, cydweithio. Mae yna lot o bethau yn cadw ni ar wahân yn y gorffennol, ond mae'n bryd nawr mewn amgylchiadau lle mae'r traddodiadau Cristnogol i gyd yn gwanhau. Ond mae pethau fel hyn yn rhywbeth positif iawn yn tynnu bobl o bob traddodiad at ei gilydd.
Wedi Iesu gael ei eni ym Bethlehem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem a holi. Ble mae'r hwn anwyd yn frenin yr Iddewon? Oherwydd gwelsom i seren ef ar ei chyfodiad, a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble roedd y Meseia i gael ei eni. I hateb oedd, ym Bethlehem, Jwdea. Yna, galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn. A phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith, a dyma'r seran y welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros i'w chlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair i fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor i trysore, offrymasant iddo anrhegion, air, a thys, a myr. Yna, ar ôl cael i'r hybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Perfformiad greinus iawn gan fechgyn ysgol gyfun Gwyr, a diolch iddyn nhw am eu cyfraniad. Mae yna orfoledd, mae yna dangnefedd yn yr eitem nesaf hefyd. Gwaith y cyfansoddwr efengyledd o America, Michael Card, ar ei nawdydd yw Meilir Rhys Williams, a'r gân Emmanuel. O'r holl
holl ryfedd o dau, y mwyaf un i gyd. Oedd morwyn ddaeth yn fam i, newidiodd gwrs y byd. Ar grydaeth o'r tywyllwch dros bentref dolanat, i droi pob nos wyl fi erioed yn noson fawr y plant. Emmanuel, ti oedd y cychwyn pan fy'r nos wyl gyntaf. Ti oedd y dechreuad o'r awr hon hyd byth. Emmanuel, a phan ddaw bore fori o'r diwedd yn ei dro, fe fydd holl wyrthiau'r noson hon, ond atgof yn y nid yw yn gofyn gormod i gofio Abertryw. Yr hodd Nadolig ddryta ddyn dderbyniodd dynol ryw. Emmanuel, ti oedd y cychwyn pan fy'r nos wyl gyntaf. Ti oedd y dechreuad o'r awr hon hyd byth. Emmanuel, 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 ti oedd y cychwyn pan fy'r nos wyl gyntaf. Ti oedd y dechreuad o'r awr hon hyd byth. Emmanuel. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd. A'r bywyd goleuni dynion ydoedd. A mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Daeth dyn wedi anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystio leithi am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd i bobl ei hun mohono. Ond cynifer a gai derbyniodd, rhoi sydd yn twy, a rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nag o ewyllus cnawd, nag o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom i ogoniant ef,
I ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Tu ôl i'r allor Eglwys yr Holl Saint yn Ystumilwynarth, mae llun mawr o'r olygfa Nadolig Gynefin. Paentiwyd yn y 50au fi'n credu, gan y gelfyddwraig leol Kirsty Sguro. Dyma ffigurau Mair o Joseph, a baban Arlun Mair, y 3 gŵr doeth o'r Dwyrain ac yn y blaen. Rwy'n cofio yn eglur iawn gweld y darlun hwn am y tro cyntaf, pan oeddwn tua 20 mlwydd oed. Ac rwy'n cofio hefyd syndod pan oeddwn yn sylwi bod y darlun yn arddangos nid yn unig o'r olygfa draddodiadol, ond hefyd yn y cefndir, tyrfa fawr o bobl sy'n dod o bob cyfnod hanesyddol, hyd at y presennol. Neges y darlun yw bod ni'n gyd yn gyfoesol a digwyddiadau'r Nadolig cyntaf. Am hob oes, a mae Duw yn barod I ddod i'n plith. Nid yw neges y Nadolig yn rhywbeth sy'n colli y syniad, achos mae'r Duw rydym yn cyfarfod yma yn Dduw sy'n cadw ei air I holl bobl y byd. A beth yw'r addewid hwn? Nid addewid o ddiogelwch sefydlog heb sialens neu berygl, ond addewid na fydd Duw yn troi I ffwrdd. Mae Duw wedi ein creu ni yn ei ddelw ei hun. Mae wedi rhoi adlewyrchiad ei wyneb ym mhob gwyneb dynol. Mae wedi gosod yn ein calonnau y posibilrwydd o newid a thyfu mewn cariad a gofal. Does dim argyfwng, dim bygythiad sy'n gallu dinistrio'r gwirionedd hwn. Mae Duw gyda ni, o oes I oes. Duw, mewn angen, neu ddioddefaint ein cymydog. Cymydog sy'n aros am wasanaeth a chariad o ddiwrthym. Duw yn wyneb ffrind ac estron. Duw yn y cariad, rannwyd a'r cymydog.
Dyw yn harddwch y byd yr ydym yn etifeddu. Dyw sy'n galw ni i garu a gofalu am fywyd y byd hwn. O oes i oes, yr un Dyw, yr un addewid, yr un gobaith a galwad. Bydded y gobaith hwn yn eich calonau dros y Nadolig a thrwy'r flwyddyn o'n blaen. Pob bendith arnoch chi am y tymor. Mae'r Nadolig yn nesau gyfeillion a'n dathliad ni o'r mwmbols wedi dod i ben. Gai ddiolch i bawb a gyfrannodd, gai diolch yn enwedig i chi am wylio, ac i ni'n troi at y garol ola. Carol sydd yn ffefryn mawr gen i, mae'n rhaid cyfadde, Carol sy'n llawn hyder ac yn llawn egni. Gai ddymuno Nadolig llawen i bob un ohonoch chi a blwyddyn newydd dda ym mhob ystyr. O Fro Gŵyr, hwyl fawr i chi gyd.